Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tau peb hnub no tsis tau los thaij rau nej saib lawm, ces peb ua txog txij twg lawm. Muaj coob leej ntau tus kuj tias cas peb ua qeeb luaj li, tab sis mas peb neeg tsawg tsawg na, neeg tsawg thiab peb tsis ua neeg coob, vim tias neeg coob no ces yus tsis ib tug hauv nab muaj nyiaj ces yus ua npaum li kas tsis tau lawm. Yog ua neeg tsawg ua ntej kom yus pab tau loj zog rau yus mam li yuav neeg coob los pab yus. Tab tom pib koj cov ncej xu no, ncej xu no mus nto paug saum qhov nej pom tus thoj xiav no mus kawg nkaus na, nto paug saum no tus ncej no na. Tiam sis ua ntej nws tuaj txog qhov no ces ntawm cov hlau no, ib yam hnub ib kuv hais nej cov hlau no tseem khi ib daim pheej hlau no tseem ntaus tim tus ncej tim no. Tus ncej no, tus ncej no mus rau tom no, mus txog tus ncej no thiab. No nws tseem koj tus ncej tuaj mus thiab, koj npog tus thoj no tuaj mus. Nws the tag ces nws tseem koj ua tus qha xu tawm tuaj no no thiab ces mam koj tus ncej no toj puag saud, mus xaus kiag puag saud. Ces kom nws muaj cov ncej no xu kom nws muaj li las thiab, kom nws zoo, thaum ua tiav los lub tsev zoo li cov tsev zoo nkauj no yom, zoo nkauj, lawv pab da pab da ntau ntau qhov. Ces kuj koj tau tus no txog lab dav yuav the na, ces tab tom pib koj cov tom no. Ces cov thoj ces toj tag li no na, ces tsis muaj qhov khuam lawm ces yuav tau koj cov ncej no tsuag tsuag lawm xwb. Tab tom pib koj yuav txog nrab, neeg tsawg tsawg ces maj mam ua, tsis tau keej thiab. Neeg tsawg tsawg ces koj yuav ua nrawm tsis tau na. Ces txawm nej ob peb leeg tau hais li ntawd lawm los peb tsis xav li cas rau nej, vim tias peb neeg tsawg ces tsis hais leej twg na, neeg tsawg ces yeej ua qeeb na. Ua ntej no thov txim ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws tias ua cas ua ntev luaj li, tsis txawj tiav li, thaum thaij thaum twg los nyob qhov qub xwb. Tab sis mas thov nej zam txim ntau thiab, peb los plaub yawg tsib yawg rau yawg ntawd xwb ces qeeb tas zog. Thiab lub tsev no tsis yog ua yooj yim na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nws yeej yog lub tsev zoo tshaj plaws lawm na, thiaj li ua qeeb npaum no. Cov ncej no lawv koj tau zoo tiag tiag, cov xaj koj no koj tau zoo tiag tiag na. Txaij zeem cuag Nyab Laj, muab hais los Nyab Laj twb tsis piv thiab tej no lawm. Npaum no diam nej cov ib tsoom saib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem tsis pab txhawb nqa peb lub zog, no li peb zog tsis tag li tsis xav ua vaj ua tsev li. Leej twg tsis tau tiv tas los pab tiv tas thiab las, pab caum peb tshooj YouTube no, peb tshooj YouTube no yog tshooj YouTube ua vaj ua tsev thiab ua txhua yam rau hauv thiab. Tab tom koj zawm cov ncej no na. Tab tom koj zawm tuaj txog, yuav mus puag saum. Tus no mas nws tsis mus nto puag saum ub, tus no mus nto ntawm lub qab ntawd xwb. Mus nto ntawm lub qab no ces xaus tus no, tus no nws muaj li las txog no xwb. Ntawm ob tug thob no, tus thob loj loj no nej pom no nrad tus thob quav na, tus thob los hoob nab xab xoom los mus, nkag rau nrad tawm puag nram ub. Ob tug no, ib tug no tus nab xiam, nab xiam hoob nab saud los mus, nkag rau tus ncej no los mus, ib tug tus nab pab pas, nab xaib. Tus nab xiam no ces nws los rau tim phab ntsa tim no ces tim sab tim no mas tseem muaj tus lab npais nab tim no na. Ces nws los ces tab tom nkag nplo tus lab npais nab no ces nws thiaj li puag nram kev. Ces koj tsis nqa pua no nkawd cov no nkawd nyob tos koj ha. Nkawd nyob tos koj ntev no. Nce tag nrho cov ncej xu ces tus no loj tshaj plaws na. Tus no loj tshaj plaws, tus no tus nto plaws puag saum qhov zoo nkauj puag saum, tab tom nkauj puag saum, nto plaws kiag puag saum qhov, lub puag saum, zoo kiag li hauv lawv daim npaj tiag ntag na. Ua tau los ces zoo nkauj kiag li qhov tha xim los tha ib yam nkaus. ncej los koj yam nkaus na. Tsoom phooj ywg zoo nkauj tshaj plaws. Lub tsev no ib lub sawv daws nyiam tshaj plaws na. Sawv daws nyiam tshaj plaws lub tsev no. Ncej xu no yog ib co ncej xu, yog ib tug ncej xu uas nyob rau Thaj Nab uas zoo nkauj tshaj plaws na. Thaum no tus thaum yog Tsa Li pom kiag lub tsev no ces Tsa Li nyiam ces thiaj nyiam sab no los mus ua ntej ntag na, nyiam sab no los mus ua ntej lub tsev thiaj cob xub thiaj li tawm npej lub tsev no. Lub tsev no coj los ob npej ua zoo nkauj tas zog. Tus thoj puag saum nqis puag saum los mus rau tus ncej no na, ces los mus tawm rau hauv hauv paus no. Tus thoj no ib tug thoj dej ntws loj tshaj plaws nyob rau ces no na. Ho ntawm qhov no no ces tus no mas nws tsis nto saum qab qha thiab, tus no mas nws nto qhov no, ces nws muaj ib lub phwb qhov no rau tom no, npaj tias ua lub qhov rooj, lub qhov rooj thib ib tom no ces mam mus nkag mus txog rau lub qhov rooj nkag mus hauv tsev thiab yom. Nws ua lub qhov rooj yom no. Tab tom zoo nkauj, teb txog ntua saum teb los kiag no teg kiag los no, zoo nkauj tas zog, qhov rooj no nyiam tas zog. Tus ncej xu tom no loj tab sis nws ho me nqaim, nws dav tab sis mas nws ho nqaim, nws tsis loj li tus tom no. Mas loj, ho tus saum me zog lawm, tus saum no me zog na, saum no me zog sis nws yeej loj ib yam mus sis nws dab dav ces dav dua. Coj nej los saib tau peb hnub no tsis khoom los thaij nej saib lawm. Hnub no rov qab coj nej los saib dua ib lwm ntxiv hais tias peb ua cov ncej tau li no lawm, peb ob peb leeg xwb, peb neeg tsawg tsawg thiab, uas tsev loj loj hauj lwm ntau ntau, thiab tsev zaug los thiaj zoo li qub. Thov nej zam lub txim ntau thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Tus ncej no lawv koj tau zoo tas zog na, tus ncej no lawv koj tau zoo tas zog li. Tus koj tus ncej no yog ib tug xeeb uas keej koj tshaj plaws na, keej koj tshaj plaws nyob no ntawm kuv cov pawg neeg rau kuv hauj lwm ces tus no tus keej tshaj plaws. Npauj, cov npauj thiab cov koj ces zoo nkauj tshaj plaws na. Koj ntsia kiag xim mus koj no ces koj yeej paub tias zoo npauj heev. Ces hnub no toj cov thoj hoob nab los mus tiav kiag li qhov nej pom no lawm. Nkag plho hoob nab ntawd na. Nkag plho no hoob nab lawm. Tab tom kho toj cov nab xiam nab xaib. Tab tom kho tus nab xaib. Tus nab xiam ces tus twb toj tau los no lawm. Tus no ces nws toj ngo qhov no nram tus lab npais ntawm no xwb. Mus rau nram tus lab npais nram laj kab nram no xwb. Tus no ces tab tom toj nab xaib, toj los txog no ces tseem khiav puag pem los mus rau qhov no seb lub thaam dej nyob qhov twg ces mam li luaj kiag mus rau lub thaam dej xwb. Tshuav tus ncej no tsis tau pib na. Tshuav kiag tus no tsis tau pib, dua li cov ces yeej koj tas, tshuav kiag tus no tsis tau pib, tus no tseem toj thoj tsis tau tiav. Yog koj muab koj ces toj tsis laib thoj. Tus thoj a cum los xab ob los na, los xab ob los txog ntua mas nws thiaj, txog ntua qhov no mas nws thiaj tej tsoo kiag qhov no mas tej nkhaus kiag no no. Yog nej tsis muaj lub ncau ceg no ces nej muaj lub nws ncau xaj xaj xwb ces nws los txog ntua no ces nws tsoo kiag qhov no ces nws ob tog kiag os. Ho lub no mas txog ntua qhov no mas nws tej lem kiag nrad lawm. Kuv qhia rau nej cov tsis tau paub na, cov twb paub mas kuj thov zam txim ntau thiab. Cov twb paub los kuj thov zam txim ntau, ho cov tsis tau paub kuv qhia txhaj phoj cov tsis tau paub yom. Cov tswv thiab cov xaj na, cov xaj thiab cov tswv, thiaj li cov tswv tsis tau paub txog qhov no thiab cov xaj thiaj li tsis tau paub txog qhov no. Yuav tsum tau lub ua lub no mas nws thiaj muaj qhov tsoo qhov nkhaus no thiaj los rau nram hauv ntej os. Yog tias nws tsis muaj qhov no tsoo kiag tim no ces nws lem kiag rau ob tog ces yog tias tus no tsis tshua nqis hav no ces nws yuav me ntsis khuam na, tab sis tus no nqis hav kawg nkaus na. No nkig hav kawg nkaus, yeej nkig hav xoo khuab lawm. No yog ib yawg nam hias na. Kuv thov zam txim ntau nws taub hau thiab vim tias nws tuaj ua ntej kuv tsis pom nws muab zas tau lawm, tab sis yog ib yawg nam hias nyuam qhuav kawm koj xaab tas los yog los nrog kuv fwm ngas ob peb hnub seb ua tau li cas. Nws no las zoo no tab sis yog ib tug nam hias thiab os, kawm khe hav thiab. Zaum no kuj yam nkaus nkawd ib khub phooj ywg tuaj mus, phooj ywg kawm tas khe hav. Tsis tau tas khe hav yam xiab, kawm tas koj xaab nyob pem Xeev Khuam yam, kawm nyob pem Npab Lij, phooj ywg koj xaab pem yam. Ob tug no kawm pem Npab Lij na, kawm Npab Lij Xeev Khuam na. Kawm tas tuaj nrog kuv ua ob peb hnub seb pom phaj, yog phaj no ces thiaj mus ua tau nws, thiaj mus ua tau nws. Coj nej los saib li no xwb, lwm hnub lwm zaus kom peb ua tau ntau zog no, peb ua mus li cas mas coj nej mus saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej tag nrho.